Bagus pian apa yang, apalagi mun sudah balaki pian, uma pahalanya dalam rumah tangga itu nah, bujuran pian. Mencium tangan laki ja handak guring toh, pahalanya sama seperti mencium Hajar Aswad. Nah, ya pian. Nah, bujuran pian dah. Nah. Walaupun tangan laki itu warnanya mirip lawan Hajar Aswad. Bahirang. المدني، وإلى أرواح الشيخ مولانا محمد بن الشيخ بن عبد الله بن إبراهيم البنجري، وإلى أرواح الشيخ محمد بن الشيخ الأنور بن هدي إسماعيل البنجري، وإلى أرواح شيخنا ومربي روحنا العالم العلامة العارف بالله الشيخ نجيب محمد الزيني بن عبد الغني وأصولهم وفروعهم وذرياتهم إلى يوم القيامة، ونحصولنا ومن سيدتنا خديجة الكبرى سيدتنا فاطمة الزهراء، وإلى روح قطب العلم أبو حامد محمد بن محمد الغزالي، وقطب الأحوال شيخ أبو يزيد البسطامي، وشيخ سيد أحمد الرفاعي، وشيخ سيد أحمد البدوي، شيخ إبراهيم الدسوقي، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفنا على ملتهم ويحشرنا بزمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب، وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالحون. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء، يهتدي بهم كل ضال في حلك الظلام والجهلاء، واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء، وفضلهم منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، وأذاقهم لذة المحبة، وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء، أما بعد. Puji dan syukur, alhamdulillah, kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu memberikan kepada kita berupa nikmat sehat, nikmat panjang umur, taufik hidayah dari Allah, sehingga kita bisa berkumpul, bersilaturahim, bermajlis dalam acara menghaul salah satu, salah seorang daripada waliyun min auliyaillah, yaitu guru kita bersama, yaitu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, atau disebut dengan sebutan Abah Guru Sekumpul. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah kepada junjungan kita yang mulia, yaitu Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan orang yang senantiasa mengerjakan sunnah-sunnah beliau dari dahulu, sekarang, sampai akhir zaman. Mudah-mudahan berkah kita menghaul beliau, Allah senantiasa menurunkan rahmatnya kepada kita, menurunkan keampunannya kepada kita, menurunkan ridhonya kepada kita, dan mudah-mudahan segala apa nang kita hajatakan dikabulkan oleh Allah. Rezeki kita nang asalnya sedikit mudahan diluaskan dan dibanyakakan oleh Allah Ta'ala. Ada yang sakit di antara keluarga kita, mudahan diberikan Allah Ta'ala kesembuhan. Dan mudah-mudahan kita semua dijadikan Allah Ta'ala hambanya yang bertakwa. Dan mudah-mudahan kita semua terkumpul nanti bersama beliau di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Sebahagian daripada manaqib Al-Alimul Allamah Sahibul Karamah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Di dalam salah satu kitab disebutkan pian, "Inda dzikri sholihin tatanazzalur rahmatu." Ketika dibaca hikayat, keramat, kisah, manaqib orang soleh, pasti rahmat Allah Ta'ala akan turun. Yakin aja kita malam ini rahmat Tuhan pasti akan turun kepada kita. Itu harapan kita. Ini acaranya nih haul, haul kah, becampur kah? Atau kultum kah? Kultum, kuliah tunggu makan. Hadang makan. Bakalu ai. Campur-campur aja lah orangnya kisahnya. Baca manaqib sidin kita nah. Ulun mengambil manaqib ini langsung lawan penyusunnya langsung waktu Tuan Guru Syekh Irsyad Zain masih hidup dalam Pagat. Abahnya Tuan Guru Daudi, anak sidin lah, dalam Pagat waktu masih hidup. Ini manaqib ini waktu Abah Guru waktu hidup pas ulang tahun. Ulang tahun sidin di majelis perempuan hari Sabtu dibaca manaqib nih. Jadi nang mana asa pas, bagus ya jar sidin, sudah itu kada usah dirubah lagi. Nang mana kurang, nah jar sidin tambahi, nang mana lebihan kurang. Jadi ditashih sudah oleh sidin waktu beliau masih hidup. Nah, Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani bin Al-Arif Billah Abdul Ghani. Jadi abah sidin bernama Abdul Ghani nang bakubah di Karaton. Abah sidin ini walinya wali mastur. Arti wali mastur tersembunyi, urang kada tahu bahwa sidin tu wali. Itu dia. Nya wali tu ada nang masyhur, masyhur tu semuaan orang tahu. Seperti beliau Abah Guru ini kan masyhur. Semuaan orang tahu bahwa sidin wali. Sekalipun urang nang kada katuju lawan sidin, yakin jua urang tu bahwa sidin tu wali lantaran ada sifat dengki ja nang kada katuju. Makanya wali ini kan terbahagi empat. Ada nang urang tu tahu sidin tu wali, sidin pun tahu diri sidin tu wali. Nah, ini nyaman. Urang tahu sidin tu wali. Ampun dirinya pun sidinnya tahu bahwa sidin tu wali. Nang kedua pulang, ada jua urang tu tahu sidin tu wali, ampun dirinya kada tahu bahwa sidin tu akan wali. Nyaman aja jua nih, urang bahati-hati. Kada wani maulu-ulu lawan sidin. Ada jua pulang nang kaini pangkatnya, sidin diri sidin tahu wali, urang kada tahu wali. Nyaman aja jua nih, urang berbuat salah lawan sidin, sidin maafi ja, sidin ampuni. Nang gair tu pian nang keempat nih. Masyarakat urang banyak kada tahu akan sidin tu wali, diri sidin pun kada tahu jua akan wali. Ini nang berbahaya. Banyak urang nang katulahan. Katulahan wali tu gin nang paling ganal ujar Abah Guru Sekumpul jua, mati kada kawa membawa iman. Naudzubillahi min dzalik. Makanya sidin pangajian sidin di akhir umur, terapkanlah jar sidin dalam kehidupan, engkau itu sangka baik lawan orang lain. Ini selamat ya. Sangka baik. Ngalih kan sangka baik nih, nah, nyaman tuh nyangka orang jahat, nyaman tuh. Sangka baik jar sidin kepada orang lain tuh selamat, itu kada betahan selamat. Nah, ini Abdul Ghani dari Abah sidin bin Haji Abdul Manaf bin Muhammad Samman bin Haji Muhammad Sa'ad bin Haji Abdullah bin Al-Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Khalid bin Al-Alimul Allamah Khalifah Haji Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi beliau ini keturunan Datu Kelampayan. Amun diterusakan pian sampai ke Rasulullah silsilah sidin nih. Ulun coba ulun terusakan lah. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari bin Abdullah Lokbabang bin Abu Bakar bin Sultan Abdul Rasyid Mindanao bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Hindi bin Ahmad As-Saladiyah bin Husin bin Abdullah bin Syekh bin Abdullah Al-Idrus Al-Akbar bin Abu Bakar As-Sakran bin Abdurrahman As-Segaf bin Muhammad Maula Dawila bin Ali Maula Ad-Darab bin Ali Al-Ghuyur bin Alwi Al-Ghuyur bin Muhammad Al-Faqih Muqaddam bin Ali Faqih Nuruddin bin Muhammad Sahib Mirbad bin Ali Khaliqul Ghazam bin Alwi bin Muhammad Maula Sam'a bin Alwi Abi Sadah bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa Ar-Rum bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Quraib bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husin binti Fatimatuz Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu silsilah beliau selengkapnya. Jadi Abah Guru Sekumpul ini keturunan Rasulullah di jihad Sayyidina Husin. Jelas ngarannya berarti Habib kan. Makanya orang nang memegang wali kutub kada kawa kalau tidak ada di dalam tubuhnya mengalir darah Rasulullah. Urang jaba, pian kaya ini kan urang jaba ngarannya. Jaba, jabuk. Artinya tuh, wali, amun Habib tuh kan ada darah daging Rasulullah itu nang kebanyakan nang kawa memegang wilayah wali kutub. Apalagi mun Qutbul Aqwan kata beliau ini, ada nang mamadahakan Qutbul Aqwan sidin ini, ada nang Qutbul Ghaus, ada nang mamadahakan Qutbul Rabbani, semua sidin himpun nang kutub-kutub nang besar itu. Makanya kewalian beliau ini 200 tahun kemungkinan hanyar ada lagi ya. Sulit mencari, sampai wahini kada ada, 19 tahun sudah lah. Itihi nusianya haul sidin. Di mana ada jalan pasti ada nusia. 3 juta tiga berapa jar nang hadirnya dah lah, tu nang tahitung aja dah. Lainnya kan dihitung sing japai kepala bagiannya lebih 5 jutaan kira-kira. Itu menghitung itu daripada sarpir orang nang maingkuti handphone aja, HP. Nah, maka nang tulak dalam serumah tu kan belima, bisa aja dua aja nang ba-HP kan bawa. Nah, mun bayi nang lahir kan kada bawa HP-nya. Kekanakan halus lah artinya. Nah, ini segi keturunan sudah mulia beliau. Dilahirkan pada malam Arba 27 Muharram tahun 1361 Hijriah, bersamaan dengan 11 Februari 1942 Miladiah di Kampung Tunggul Irang, Seberang Martapura. Sidin diam di keraton karena tidak aman di zaman sidin itu penjajah Jepang. Lalu dengan isyarat Tuan Guru Haji Abdurrahman di Kampung Tunggul Irang dibawa Abah Guru tu waktu betianan. Bulannya aja kaya urang bahari lagi ta, jar urang wahini. Beranak sidin tu, kada aman. Satu-satunya kampung yang aman di Martapura pada waktu itu yaitu Tunggul Irang. Tunggul Irang tu ya kubah Wali Lima. Wali Lima tu Tuan Guru Rasa, Tuan Guru Haji Badruddin, Tuan Guru Haji Ahmad Zaini, Tuan Guru Haji Abdurrahman. Di situ tu bakubah Wali Lima tu dalam situ. Tunggul Irang. Jadi di situ dibawa. Dengan mobil jamban jar bahari pian, ngarannya mobilnya jar mobil jamban, motor jamban. Kaya apakah potongannya kada tahu jua bahari tu. Lain jamban kita, jamban kita sini ee aja. Jamban kita. Kada melihat Jepang tu waktu beliau tu jar dibawa dalam mobil itu handak beranak. Wali nang membawanya kan, nang mendoakan Tuan Guru Haji Abdul Rahman. Selama di Tunggul Irang beliau tiada menyusu dengan ibu, hanya menghisap liur Al-Arif Billah Haji Abdul Rahman atau Haji Adu sampai kenyang selama 40 hari. Ketika beliau lahir, selama 40 hari kada mau menyusu lawan kuitan. Hanyar mengisap air liur Tuan Guru Haji Abdul Rahman, ulama besar pian ni waktu itu di Martapura. Ada jua riwayat yang mengatakan mau ja jua jar sidin tu menyusu, tapi bila kadada urang. Bila ada urang halat, kada mau guru tu nyusu nah disusui, ka dalam kamar basunyi, hanyar mau menyusu. Mulai lagi halus sudah memelihara aurat kuitan. Nya urang menyusui ini pin kada tahu supan lagi bila bisi anak tuh. Sebujur pian rajin dah, ini kada menyinggung, kada ulun bakisah. Ada nang di muka sayur, paman sayur jar aja. Kaduanya dibukakan sidin, ya, dibilayakakan sidin kaduanya. Anak kada tapi hakun, ya tuh misalnya, ayu, ayu nak nyusu jar, kena diambil paman nah, jar nah paman ambil, oh jar. Ini mah jar pamannya membari iki kada kah jar pamannya nah. Mbah maharapani jar sidin. Sampai jar sidin menunggu 8.30, jam 10 kada berangkat. Jadi nunggu itu dibari iki kada kah jar sidin. Nah, urang bahari kan khususiat sidin yang sudah memelihara daripada kemaluan. Urang sapalih pian kada tahu ai. Ada nang di halayak ramai ja kaduanya dibuka sidin. Nah. Jadi pulang karena anak sudah ganal, anak nyusu itu kan 2 tahun setengah lah paling lebih lah itu dah. Sampai ke ganal nyusu, anak nyusu sampai ganal, sampai bisa anak bapander nyusu ja lagi. Mu jar nah anak bau ruku jar. Bau ruku jar nah anak, kenapa artinya mama nih bau ruku jar. Saya gana kada diampihi. Jadi jar nang umanya, "Alah bakas abah ikam umpat satumat," ujar. Kaya itu pang ulun, ulun kaya itu pang ulun baca banar, baca manakib, baca kaya itu pang, takunan serius bujur tu. Ih, bujur jua, kada boleh, buka aurat kada boleh. Kada boleh. Amun nyusui abahnya pang ya kaya apa? Boleh ja pian, kada apa-apa. Bujuran ha. Tu pernah ada ditakunakan bahari ujar di Martapura tu lawan tuan guru, kaya apa hukumnya guru, artinya jar abahnya handak umpat jua sebelah menyusui, setelah gawian tu jar sidin tarusakan ja lagi. Hah? Berarti bagus saja, udah. Udah, ganal pahalanya pian. Udah, bujuran jua. Nang gair pun kalau pina manyapit banar. Sudah, sudah tuh sponsor aja gitu. Hajan sokona pina tatawa bantu iya tuh. Ada apa? Hah? Ini kan ngantuk jar. Nah, bujur jua serius tapi ngantuk. Setengah jam gin baca bebacaan bila serius tuh udah tuh. Nah, musim hujan jar dingin-dingin. Atau malah sikap-sikap pulang guring apa yang apalagi mun sudah balaki pian uma pahalanya dalam rumah tangga tu nah bujuran pian. Mencium tangan laki ja handak guring toh pahalanya sama seperti mencium Hajar Aswad. Nah, ayo pian. Nah, bujuran pian dah. Nah. Walaupun tangan laki itu warnanya mirip lawan Hajar Aswad. Bahirang. Pahalanya itu ganal pian. Mengusuk tangan laki dengan kasih sayang sama aja nah laki mengusuk tangan bini itu dosanya guguran seperti artinya daun yang kering gugur daripada pohon. Ha, kayak kemarau atau daun getah tuh guguran lah rajin. Nah itu ya hanya tangannya nang dikusuk, apalagi nang lain pada tangan. Kada kawa lagi narusakan tu. Paham aja pian situ sudah. Benar pahalanya tadi. Imbah Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiah. Ini nang marawat sidin nih, nang membimbing. Nenek Salbiah ini kubur sidin di luar kubur kubah Abah Guru. Di halayak nang urang banyak ada situ kan di tangah tah. Di keraton itu ada Salbiah nenek sidin. Nenek sidin ini berpangkatnya walinya wali majzub. Majzub walinya. Ini nang mandidik sidin nih. Yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan. Sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri serta belajar membaca Al-Quran. Nah, kananakan tuh paling bagus banar tadi. Apalagi mulai lagi halus tuh nah, pian mulai lagi halus nang kaya itu nah, misalnya kan saban bisukan pian bacakan Alam Nasrah di muntungnya, tiupakan, tiupakan ke muntungnya. Itu pian candata lancar babacaan kena. Ini urang bahari tangati jangan ditiup muntung aja kena maigut jar. Bujuran ini urang bahari kaya itu. Maigut jar. Dah bagus pian kada apa-apa kah. Apalagi mun balum ganap 40 hari maginnya. Nya lantih, nah lantihnya tuh bagus, nah cerdas utaknya tuh nah, nya bahasa itu cerdas. Nah, dibacakan itu tadi. Dan pulang jar sidin belajar membaca Al-Quran, amunnya bisa sudah jar sidin membaca nih, lajari jar sidin anak tuh belajar membaca Al-Quran. Itu nang paling bagus pian, Iqra kah dahulu misalnya, bacaan handak makan kah, handak guring kah, pokoknya baca-bacaan lah. Itu nang bagus pian mulai lagi halus. Jangan mulai lagi halus anak tuh dilajari misalnya kan, napa tuh, benyanyi-nyanyi tuh. Nah, jadi artisnya kan sudah tuha tuh. Mulai lagi halus dalam ayunan dinyanyiakan misalnya lagu Alamat Palsu. Nah, ke mana, ke mana, jar sampai habis. Oh, di telinga. Ganal anak tuh pian, ya nang haur sasak aja bejalan. Alamatnya palsu. Haur sasak aja. Jadi misalnya kaya kananakan wahini kan sudah lawan HP. Cariakan di YouTube tuh banyak nang lagu-lagu Islami kah. Ada kala belajar bacaan handak guring kah, handak makan kah. Ada aja kan di HP itu di YouTube tuh. Jadinya kaya itu kan kita sulit melajari secara anu, zaman wahini teknologi sudah canggih, bukakan di YouTube nang lagu-lagu Islami, mengenal nama nabi nang 25, nama malaikat, lengkap aja pian tinggal tulis saja lagi. Nah, jangan check out terus hari-hari. Check out terus. Artinya nih, gasan anak nah, yang katanya udah HP, putarakan lagu-lagu nang nuansanya Islami. Nah, disuruh membaca Quran siang belajar. Dengan demikian, guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di sampingnya dan memimpinnya. Ini abah sidin lawan nenek sidin nang kada lepas. Makanya peran ibu, peran kuitan perempuan dalam rumah tangga itu lebih melekat lawan anaknya. Nang rancak pian begaul dalam rumah tangga tu dasar kuitan bebinian. Makanya diumpamakan kata ulama, kuitan bebinian itu lawan anaknya seperti sekolahan yang pertama. Sekolahan pertama iya kuitan binian. Bila katuju melajari nang baik-baik, insya Allah anak tu tumbuh menjadi pribadi yang baik yang sudah besar. Tapi kalau dilajari nang kada baik, ya nang kada baik jua tumbuhnya. Ada kuitan lakian ni siang tu jarang pian ada di rumah. Bausaha sidin, akun biru, hijau belakang sidin. Bagian bausaha misalnya tah. Jadi nang berperan mendidik anak tu, nah itu kuitan bebinian tadi. Jadi lajari nang baik, nang baik-baik pian sikap. Makanya anak itu dilahirkan tu bersih pian. Apa orang tuanya menanamkan pendidikan agama, maka cepat jua berikutnya di dalam pendidikan agama. Nah, bakal nah. Sembawa bakso bakal nih. Ada labihannya pambakal ai. Ulun teh pambakal ini bakso kan bayar tarus jua aja. Gaya pambakal ai. Dingin-dingin jadi gaya aja. Nah, kada ada jar pambakal rajin pas kada ada tarus sidin. Jangan ada bisa esok ah. Waya-waya. Bagaya pambakal, ulun katuju bagaya pian. Nah, itu iya. Katuju bagaya, ulun ni jarang nang serius bujur tuh. Bah, iya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat lemah. Abah guru tu, mama lawan abah sidin tu pian liwar susah penghidupan. Dalam cerita 7 tahun makan nasi bungkus sehari sekali samaan baempat. Nasi bungkus, kawa nukar nasi bungkus tu sebungkus saja sehari samaan baempat. Mama sidin, abah sidin, dangsanak sidin babinian Siti Rahma sidinnya 7 tahun. Bila ujan rumah sidin tu nah, bila ujan nih hanya sebuncu kaya ini ja nang kada anu, nang kada basah, bedirian, kada kawa guring bila ujan tu, kasusahan sidin. Tapi sabarnya luar biasa tadi. Kalau keluarga para aulia itu sabarnya. Orang soleh itu sabar. Ada kita, ada bebawang aja abut. Uma habis bawang di rumah ini, abahnya cariakan bawang ke warung. Iya. Laki-laki guring digarak aja gara-gara bawang aja. Sabarnya tuh artinya ekonomi yang sangat lemah, susah jaka bahasa kita sidin tuh. Dan pulang jar sidin, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran. Sehingga setiap malam beliau diberi sangu sebotol kecil yang berisi minyak tanah untuk diberikan kepada guru Muhammad Hasan Pasayangan yang mengajar Al-Quran. Dalam kondisi yang sangat fakir, ya tu kawa ja anu, menyangui abah guru ni lagi halus. Abah guru ni lagi halus belajar Quran kaya Guru Hasan di Pasayangan Martapura. Kehidupan susah, setiap malam abah guru ni dibari sangu sebotol kecil minyak tanah, minyak tanah tu minyak gas, gasan membari kaya peguruan, karena waktu itu kan kadada listrik. Jadi guru nang melajar ni kan memerlukan lampu minyak tanah. Adab kuitan sini, jangan sampai artinya ikam nak ai sudah belajar lawan guru, peguruan ikam nih tapakai hak guru. Jadi disangui. Nah, ini pian urang nang handak menjadikan anaknya ni nah, anak nang baik, nang soleha, nang soleh nih, dididik mulai lagi kecil supaya pemurah. Dilajari pemurah nih kini. Walaupun susah tetap masih membantu lawan guru nang melajari Al-Quran. Karena jasa pian sampat anak tu bisa baca Quran, jasa guru tu nah ganal. Besar jasa guru tu. Siapa nang untuk kuitannya? Kalau anak bisa mengaji, pian nih baca Quran, kuitannya mati dalam kubur tarang. Tarang dalam kubur kada kadap. Nyaman kada mun tarang? Dalam rumah aja mun tarang nyaman, nyaman kalo? Amun dalam rumah kadap, wah kada nyaman pian. Rahatan misalnya toh makanan atau rahatan barabahan kan misalnya padam lampu, asa kada kawa bahinak. Jadi nang bini jaap jaap mencari mancis. Tu mancis jar abahnya, artinya di higa bantal tu toh nang abahnya barabah, jaap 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 jaap, ini lilin napa nih, ujar nang bini. Lain tu abahnya, itu lilin taganal ujar. Ini ganal jar. Kadap kada nyaman, apalagi dalam kubur pian nang kadap maksudnya. Ini ada cerita pian dalam kitab. Urang bisi anak halus, halus bisi anak. Sakalinya kuitannya ini meninggal, meninggal anak seikung lagi halus. Imbah meninggal tu pian dikuburakan kalo, nyata aja dikuburakan, iya kisahnya dikuburakan. Dikuburakan. Sakalinya nang meninggal abahnya ini waktu itu meninggalnya kada sampat bertaubat, banyak membawa dosa. Dengan keadilan Allah Ta'ala, siapa mati membawa dosa, maka akan disiksa dalam kubur. Lalu pian disiksa dalam kubur nang kuitan ini. Siang hari, siang malam dapat siksaan. Anak nang ditinggalakan ini setiap hari, setiap minggu, setiap bulan, setiap tahun itu bertambah, beganal, ya bahasa gitu, bertambah besar. Kenapa jadi beganal? Inya makan. Bahari-hari kan makan beganal. Sudah ganal anak ini lalu belajar membaca Al-Quran. Nang abahnya ini disiksa nih, mulai nang mati itu berapa tahun disiksa. Sekalinya anak nang ganal ini belajar membaca Al-Quran hanya bisa membaca Bismillahirrahmanirrahim. Itu aja hanyar bisa. Napa? Kuitannya dalam kubur bakas tasiksa tadi, maka diampuni Allah Ta'ala dosanya, ampih disiksa. Jadi bingung nang dalam kuburnya nih. Ya Allah, ya Tuhanku, ulun bingung. Semalam tu mulai ulun meninggal dunia, ditanam beberapa puluh tahun, ulun ini disiksa, ulun sadar, ulun dasar banyak bisi dosa. Tapi pada saat ini ulun ni ampih disiksa, kenapa artinya ulun ni? Muyak kah ada malaikat nyiksa ulun? Lalu ai kada itu pang. Artinya toh. Jadi ampih ulun bingung dengan sebab apa artinya pian ampih. Artinya menyiksa ulun. Ujar Allah, wahai hambaku, ingatakan, ikam kan bisi anak waktu kecil ditinggalkan, ini anak ikam sudah besar, bisa inya membaca bismillah. Dengan berkat inya bisa membaca bismillah, dengan rahmatku, kata Allah, aku ampuni dosa ikam, ikam ampih disiksa. Nah, ini untung lah anak hanyar bisa membaca bismillah. Makanya anak pian masukakan ke TK, ke pendidikan agama. Nah, itu penting gasan kitanya jua, kita nang nyaman dalam kubur. Kawa jua baluhai-luhai dalam kubur, kena bahunjur-hunjur dalam kubur, tarang kubur pian. Kubur tu pian sempit, kipit, sorangan pulang, kadap pulang, itu sifat kubur. Adalah urang manabuk kubur saluas langgar nih. Kalau ibu wasiat misalnya, mun aku mati kena nak ai jar, aku tabukakan kubur kena di higa rumah, nang kaya langgar nih, andaki lampu lah lima bigi, artinya kan supaya tarang, andaki kulkas, oh, rinjing, panci, belaan tu buhan Cina nih ta. Buhan Cinanya besangu termos, kopi, gula, teh, susu, Extra Joss. Kalu ai jua. Kalu besangu buhannya tu dianggapnya kalau kena kaya apa kah di situ duit lah disanguinya. Kita kada payu lagi itu. Nah, hanya amal ibadah. Ini untung lah pian tadi. Mudahan tadi, mudahan anak-anak kita dijadikan Allah Ta'ala anak yang soleh dan solehah. Tadi itu untungnya dalam kubur lapang. Kenapa kita nih pian pasti kita masuk kubur, mati kita nih. Kada betahaan, nyata mati, kada insya Allah lagi gin. Nyata mati, kada ragu-ragu lagi. 60, 70 umur. Makanya ujar Nabi, umur umatku handap-handap. Likulli syai'in hasadun wa hasadu ummati baina sittin wa sab'ina sanah. Bagi tiap-tiap musim panen, bagi tiap-tiap sesuatu ada musim panen. Mempanen umatku, artinya mematikan umatku, kata Rasulullah, Allah Ta'ala antara umur 60 dan 70 tahun. Nah, jadi pian sudah 60, 70, coba hati-hati ya. Kalu ai, kebanyakannya artinya ta. Tapi banyak aja nang kada sampai 60 kalau. 40. Ada ulun nih umur tahun 2024 nih hanyar umur 37 tahun. Nah, jangan pian sangka pian melihat di muha lah, paling kalau 25 tahun. Kalu ai. Kalu. Napa ada napa takun semalam tuh? Adalah guru jar umur pian jar 25. 25 napa jua, kapala 30 labih ya. Bujur jua kan ya. Ih, bujur jua. 1987 lahir, nah. Ini 37, 3 tahun jadi lagi jadi kai. 40. Hah? Nah, iya, tahu pembakal. Paling 30 kalau pembakal. Mulai di pusat ke bawah 30. Umur kada karasaan pian tadi. Nah, jadi dia sudah 60, 70 itu hati-hati, artinya siap-siap ai. Cari tasbih. Mbah cari majelis taklim ada pian. Ada majelis ilmu pian hadir. Itu paling nyaman dah mati dalam niat menuntut ilmu tuh, matinya mati syahid pian. Lapas siksa kubur, masuk surga bighairi hisab. Ujar Abah Guru Sekumpul, paling nyaman jar sidin nih mati mendapatkan pangkat mati syahid, masuk surga bighairi hisab, nuntut ilmu sampai ke mati. Padahal kada kawa pian ka jauh, di parak misalnya ada majelis ilmu, maginnya ai untung tadi. Rezeki lancar, hidup beberkat, matinya, nah matinya mati syahid, masuk surga bebaya hisab. Itu untungnya majelis ilmu tuh pian ada. Kampung beberkah, pian aman. Makanya itu di Martapura tuh tah. Urang bausaha pian ala kadarnya sumangka nang dijual urang. Pisang, duku, mana maincir-incir kaya itunya nih. Tapi kenapa makmurnya penghidupan? Karena di Martapura tuh majelis ilmunya setiap waktu ada majelis ilmu. Apabila di kampung itu ada majelis ilmu, Tuhan handak nurunakan bala, Tuhan kada jadi. Amun masih ada situ menyebarkan ajaran-ajaran syariat-syariat Rasulullah, Tuhan handak nurunakan bala, kada jadi. Itu penyangga, pian, penyangga, penyangga keamanan di kampung ya majelis ilmu tadi. Rahmat turun, berkah turun, hidup masyarakatnya insya Allah makmur. Ya. Makmur tuh nyaman, artinya berusaha cukupan aja lah, tenang, kada panasan jar urang kampung tuh. Makanya ini kan hujan tarus harinya. Ini musimnya. Iya, iya. Ya. Sampai jam berapa nih? Hah, kalawasan pian nih, sampat lapar kena pian. Pian nang lapar, pian, nah, sidin aku makan di sini dah. Nah, ulun kada. Begaya aja, begaya aja tuh. Dalam usia lebih kurang 10 tahun, beliau sudah mendapat khususiat dan anugerah daripada Tuhan berupa kasyaf hissi. Umur beliau hanya 10 tahun waktu itu, Abah Guru Sekumpul. Sudah diberi Tuhan keistimewaan kasyaf hissi. Arti kasyaf hissi itu pian nang terdinding sidin melihat, nang di jauh melihat, nang di higa tembok ni nah melihat, dalam hati urang pun melihat. Urang bageritik nang kada baik, sidin tahu melihat. Ini kasyaf hissi ngarannya. Dan pulang sidin mendangar rumput-rumputan, batu, dan besi, jaka bahasa itu bapander lawan sidin. Paham diberi Allah Ta'ala, sidin bahasa anu nih, bahasa rumput-rumputan. Itu kasyaf hissi. Sewaktu beliau siyahah, arti siyahah, berjalan-jalan di hutan, maka rumput-rumputan memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaatnya untuk pengobatan dan sebagainya. Ujar rumput artinya ulun, artinya nah, tatamba gasan sakit parut. Putik artinya ulun nah, kacak-kacak artinya sapuan ka parut, ampih artinya sakit parut. Bapander lawan sidin. Ini ngarannya urang kasyaf ngarannya nih. Ya kaya pucuk jambu kalo jar. Pucuk jambu tuh kalo. Itu bila sakit parut kalo bahiran di sakit parut kalo jar dah dikusak-kusakakan kalo nah. Iih, sapuakan bila kada baik jua pian tuh ada buah jambunya makan. Mun kada baik jua batangnya. Mun kada baik jua. Dan jar sidin begitu pula batu-batuan dan besi, kesemuanya inilah tidak beliau perhatikan, dan hal yang demikian itu beliau anggap hanya merupakan ujian dan cobaan, tidak diperhatikan sidin. Amun aku jar sidin mengambil nene, aku jadi pananambaan jadinya, kada hakun sidin. Karena ada nang memimpin yaitu Guru Bangil, Tuan Guru Syekh Syarwani Abdan Bangil. Dan kurang lebih dalam usia itu pula beliau bermimpi, tepatnya pada malam Jumat, melihat sebuah kapal besar turun dari langit, dan di muka kapal tersebut di depan pintu masuknya berdiri seorang laki-laki berpakaian jubah putih sebagai penjaganya, dan di pintunya tertulis Safinatul Aulia, artinya kapal para wali. Bemimpi sidin di malam Jumat. Tatkala beliau hendak masuk ke dalam kapal tersebut, dihalau oleh penjaganya hingga beliau jatuh tersungkur. Beliau pun langsung terbangun pada malam Jumat berikutnya. Beliau pun bermimpi lagi dengan mimpi yang sama. Begitu pula pada Jumat yang ketiga, beliau bermimpi lagi dengan mimpi yang serupa. Namun kali ini beliau diperkenankan masuk ke dalam kapal dan disambut oleh seorang syekh, dan beliau melihat di dalamnya kapal itu banyak kursi yang kosong. Jadi di sini banyak dalam kapal wali itu kursi nang masih puang. Artinya nih kawa aja tuh mun handak jaka bahasa gitu nang cagar dilantik Tuhan menjadi walinya Allah Ta'ala. Makanya masing-masing mungkin ujiannya Tuhan maangkat hamba ini menjadi wali. Ada dengan berkat bini, ada jua nang laki jadi wali. Napa berkat bini? Bininya pemamaian, penyarikan nang bini, cerewet nang bini, sabar nang laki ini. Ini pian ada tuh diangkat Tuhan jadi wali. Itu ada ceritanya. Seperti Syekh Abdurrahman Bajalhaban. Beliau ini diangkat Tuhan menjadi wali dengan berkat bini, bisi bini nang pemamaian. Diberi Tuhan karamat nih Syekh Abdurrahman nih, semuaan binatang nang ada di hutan pun tunduk lawan sidin. Macan, harimau, gajah, semuaan tunduk. Dengan sebab napa? Bisi bini pamamaian sabar. Jadi untung pian amun bisi nang laki nih, bisi bini pamamaian tuh untung. Itu cepat maulah laki tuh jadi wali. Serbujur pian. Nya dasar bujur jua binian nang gagarunum tuh, nya kauyuhan. Dasar bujur kauyuhan, lakiannya bilang tahu anu ja jua pulang. Nah, melawanakan binian ulun pulang. Bujuran. Kauyuhannya pian. Baimpu anak, batatapas, bamasak, basasapu, macam-macam. Ada nang bacari duit galaan. Nah, nang laki imbah datang, "Masak napa umanya?" ujar. Balum apaan lagi, nang bini kubut-kubut di urang kampung tuh. Makanya jar urang tuh ada urang nang bakisah nih, "Asa maras aku," jar, "melihat biniku," jar, "kauyuhan banar." Jadi nah, aku nih, jar nang laki nih, "Aku asa maras haja pang mun ikam umanya ai," jar, "uyuh banar gawian macam-macam," jar nang bini. "Aku nah, aku carikan nang supaya membantu ikam," jar. "Mangurangi," ujar. "Ngurangi gawian ikam, ikam bamasak ada nang batatapas. Ikam nang baharagu sambal ada nang babasuh," ujar. "Ikam baharagu iwak ada nang basasapu spesial," ujar. "Handaklah ikam ku anu kan artinya nang mandanii itu?" Jadi jar nang bini, "Napa jar nang bini ikam handak nambah pulang kah?" Ujar nang bini. "Amun handak nambah pulang abahnya ai," ujar nang bini, "ikam tinggal tunjuk aja." Nah, napa ada nang laki mati, nang laki tinggal tunjuk nene nene nene, nah, urang lah. Sakali jar nang bini, "Silahkan, artinya handak nambah tinggal tunjuk." Ini tunjuknya tatak. Tanya nang tinggal tunjuk nang ini, urang sikung nene sikung, dah kaya itu pang. Nah, nambah tinggal tunjuk, tatak tunjuk artinya dulu. Binian biar jangan main-main kan sing tatak. Mun tunjuk ditatakan kurang lebih busiah nang ditatakan nang itu. Harau. Harau bahaya tuh pang pian. Jadi mun sabar tuh, makanya perempuan nih pian, bubuhan pian nih masuk surga paling aman. Ampat macam aja nah, mun kawa manggawi pian dijamin Rasulullah masuk surga. Handaklah pian masuk surga? Nyata ya handak lah. Coba kan kada handak. Ampat macam aja. Nah, ini parak habis dah kita, parak sejam dah, sadang dah. Pian kipa. Ulun belum jua. Ampat macam aja jar Nabi bagi perempuan kawa manggawi nang ampat macam ni, aku jamin kata Rasulullah, handak surga napa aja. Pilih jar Nabi. Ayyuma imra'atin jar Nabi idza shallat shalawatil khamsa wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at ba'laha tadkhulul jannata min ayyi babin sya'at, kata Rasulullah. Siapa jua seorang perempuan apabila dia sembahyang lima waktu aja. Ham, nyaman kalabihan. Nang lima waktu ja jar Nabi gawi. Juhur, asar, maghrib, isya, subuh, itu ja. Nang digawi jar Nabi, tarawih ada. Ini sunat aja tarawih tu ja. Bahkan bulan puasa nih. Nang lain-lain kada. Pokoknya nang lima waktu ja jar Nabi gawi. Imbah tu pulang wa shamat syahraha, nang kedua jar Nabi puasa di bulannya. Artinya bulan Ramadan aja puasa. Puasa enam imbah tu kada usah. Munnya kada kawa. Puasa tujuh kadada. Bahkan habis puasa enam ja kalah. Puasa enam, puasa hari Arafah, puasa Asyura, kada usah jar Nabi. Misalnya tuh ada kawan gawi itu kada apa-apa. Asal puasa Ramadan digawi, sumbahyang lima waktu, dua kala sudah. Nang ketiga, wa hafizat farjaha, jar Nabi, dan memelihara ia akan kemaluannya. Jangan dibariakan lawan urang. Sayangi dia, bariakan lawan laki ja. Dipelihara aurat, jar bahasa kita. Tapi kalau laki handak, nah, di mana aja, jar Nabi, kada boleh menolak. Kada boleh pian dah. Bujuran, ha. Tapi lakian pulang beiti-iti, bini kauyuhan, jangan dianu-anu. Ini kada tahu anu, kauyuhan kada tahu ai, kada jadi bakalahian gara-gara nang itu ja. Batijakan dalam kamar, berabut. Nang sikung menarik ke atas, sikung ke bawah. Pagat talinya sebuting, gara-gara ini batangah malaman, liwar. Aurat dipelihara artinya. Imbah tu pulang nang kaampat jar Nabi, wa atha'at ba'laha, taat lawan suami. Ini nang paling ngalih pian lawan laki kalo. Nih, nang laki nih. Nih. Paling ngalih makanya tadi. Sumbahyang banyak binian tuh. Amun pengaji binian nang pambanyak tulak ke majelis taklim. Maulitan binian pambanyak rombongan. Dalam kampung tuh ada nang tiga sampat rombongan. Bulan maulid tuh mulai subuh tulak sampai maghrib hanyar bulik. Banyak tuh kaya itu pian tuh. Bagus ja maulitan tuh. Tapi dalam rumah tangga laki diperhatikan dulu, dimasakakan dahulu. Anu jar nang laki, aku bila bulan maulid ini sebulanan aku makan oriental aja. Nah, makan masakan iya nang mie tarus. Asalnya nang anu, akhirnya rambut laki ibadah mie. Rajin makan mie tarus. Ini nang kebanyakannya. Makanya pian ketika Rasulullah Mi'raj, nah dicampur-campur kisahnya Mi'raj bulannya. Ketika Rasulullah Mi'raj melihat neraka. Tahulah pian neraka tuh? Panas banget neraka nih. Sekalinya ada satu neraka, ujar Nabi, nang paling banyak nang masuk neraka adalah bebinian. Bujuran, ittala'tu aktsaru ahli, ittala'tu fin nari aktsaru ahliha an-nisa'u, kata Rasulullah. Aku lihat, jar Nabi, nang paling banyak penduduknya masuk neraka adalah bebinian. Kenapa jadi bebinian nang masuk neraka? Karena di akhir zaman paling banyak bebinian jua urang. Bujuran, pian. Sampai di akhir zaman tuh satu lakian bandingnya 50, jar Nabi, bebinian. Nah, itu tahu nih pembakalnya, RT tahunya. Di kampung nih nah, amun di sensus penduduk nih bisa banyak binian pian nih. Bahkan bisa banyak binian. Urang napa jumlahnya pada lakian. Apalagi akhir zaman kena, jar Nabi, satu lakian bandingnya 50 bebinian. Jadi Nabi ini bertanya lawan malaikat Jibril, "Wahai malaikat Jibril, kenapa umatku perempuan jadi banyak masuk neraka, kada sembahyang kah?" jar Nabi. Jar Jibril, "Sembahyang aja inya." "Kada puasa kah?" jar Nabi. "Puasa aja inya." "Kada baca salawat kah inya?" "Baca salawat aja inya." Nah, imbah pang napa jadi sampat masuk neraka nih? La ta'ata ila ba'liha, karena kebanyakan, jar Jibril, perempuan itu masuk neraka kada taat lawan suaminya. Nih, jadi dia. Ih, ih, mau jalan jua dah. Nyaman pian tuh mah, bila handak guring tuh pian nah. Nah, minta ampun lawan laki, mau latihan nih, lo ih, jangan tahu, jangan tahu aku jar. Ih, itu nah. Ini mun nang laki nang tuh kawan nuntut di rumah yang bini, mun nang laki kada terdangar pian nih. Jadi di hadapan misalkan bini aja. Napa tadi padahkan guru? Nggak tahu, ayo, oh iya. Handak guring tuh minta ampun. Bujuran ha, minta ampun. Ulun banyak-banyak minta ampun abahnya ai nah. Ini minta ampun pinanya garang bebinian rajin dah. Bisa hari raya aja. Ada nang kada ingat jua. Jadi saban malam pian bagus. Makanya dalam hadis tuh, siapa jua seorang perempuan yang meninggal dunia, nih istri meninggal dunia, lakinya redho mengampuni, surga jar Nabi. Hah? Ayo pian. Jadi binian ini berlomba-lomba, artinya mencari keridhaan suami. Sedangkan laki-laki berlomba-lomba mencari keridhaan kuitannya. Nah, itu. Itu ja pian jalan minta ampun, aku abahnya laki ini paling lamah, pangarasan kah, surung bebinian lamah ya, bah ada hadapan laki ini. Gini ai, kada maampun nih. Apalagi dipicikiakan kapalanya anak boleh. Wuh, maginnya ai. Picikiakan batisnya, han mana lagi nang asa kipa abahnya, jar. Tangan kah batis kah, jar. Batis, jar nang abah. Nah, kapala lintuhut kipa jua. Imbah tu ka atas sadikit, ah, ujar pulang. Han, kabanyakan kada taat lawan suami. Jadi jar Nabi nang kaampat tu taat lawan suami. Siapa taat lawan suaminya, tadkhulul jannata min ayyi babin sya'at. Pasti masuk surga ia dari apa jua pintu nang dia kahandaki. Silahkan, kata Rasulullah. Handak surga Firdaus kah, Jannatul Khuldi kah, Jannatul Naim kah, surga Darussalam kah, silahkan, Jannatul Ma'wa kah. Pilih, jar Nabi, surganya, silahkan masuk apabila kau menggawi satu, sembahyang lima waktu, kedua, puasa bulan Ramadan, ketiga, memelihara aurat, yang keempat, taat lawan nang laki. Tapi taat lawan nang laki ini selama laki menyuruh kebaikan. Amun nang laki menyuruh kejahatan, digigit telinganya. Nah, lalu ai, bulih bini melawan bila nang laki nyuruh maksiat tu bulih kada ditaati. Ikam umanya ai artinya jangan sembahyang. Beuh, napa? Sembahyang nah kada apa-apa, asal sembahyang nang wajib. Nah, jadi bulih jar sidin artinya tuh. Artinya kada taat amunnya memerintah nang kada baik. Jadi ampat macam tu ya. Nah, itu gin kira-kira sudah sadang. Nah, 9.30 tadi, 8.30 mulai, 9.30 ampihan berarti 1 jam. Ini sadang sejam nih pian. Bila limpat pada sejam, keuyuhan. Nah, pian nang uyuh. Ulun pang baginya ai kalau. Nah, kira-kira ke sini aja nah sudah. Nah, jadi ampat macam tadi ingatakan, sembahyang, puasa, aurat dipalihara, imbah tu maasi taat lawan suami, selamat pian. Itu bila kawa memakai, insya Allah selamat dunia akhirat dan masuk surga. Mudah-mudahan berkah Rasulullah, berkah orang-orang saleh, berkah wali-walinya Allah Ta'ala, mudah-mudahan seluruh dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, keluarga kita, jiran-jiran kita diampuni Allah Ta'ala zahir dan batin seumur hidup. Dan mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Rezeki kita nang sedikit mudahan diluaskan Allah Ta'ala. Kita nang susah mudahan disugihkan Allah Ta'ala untuk ibadah kepada Allah. Dan mudah-mudahan waktu sakaratul maut nanti umur kita ditutup Allah Ta'ala dengan husnul khatimah. Masuk ke dalam kubur di padang mahsyar nanti, mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menjadikan kampung kita ini kampung yang aman, kampung yang damai, kampung yang makmur, rezekinya melimpah ruah dan masyarakatnya taat ibadah kepada Allah. Dan mudah-mudahan kita semua diselamatkan Allah Ta'ala dari dunia sampai akhirat, masuk surga bighairi hisab, bersama Rasulullah, bersama orang-orang saleh, bersama Abah Guru Sekumpul ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim.